saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo kana wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 19, mwei nĩ wa mũonza, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze nĩwatũla mũtĩ vanene President William Ruto aimwenda kwĩtya ũekeo wa Kenya kumana na ũneeni wake ũla ũnaumĩtye mwamũlo kwĩ maovisaa ma volisi wa kũatha maũandamani. Aineena na andĩki ma maũvoo amina kũnengane maaũ ma plastic kwĩ ene nthĩ ala me mamutha me mwanya, Nyenze easya kana silikalĩ yaĩle ĩtha kĩtumi kya kwongeleka kwa andũ ala me mamutha me mwanya ta kũkosa maaũ. Wa mũsumbĩ wa kwasya andũ matwe maaũ. Vai pati ĩmwe ya mũndũ, o na nini, ĩtonya kwĩthĩwa nĩyo yo mbũthũ vyũ, na yo ĩte na vata. Kwanza kũũ nĩkw'o kwĩthĩwa na nerves ila mbingĩ vyũ. Kũũ kũkwathwa, ĩ mũndũ wathwa na ĩ mũndũ wooawa. Kũu nyie ndiũ support, nũndũ nyakwa nĩ asyai mekwa amputation. Nyie ndikwasya mathwe kenda makekwa amputation. Kũu nyie nĩnalea nakyu kya mũsumbĩ, na kethĩwa vatonyeka, nĩnĩsĩ nĩwe mũnene waitũ vyũ, ĩtũmũnengete ndaĩa, lakini kethĩwa vatonyeka, kaindo ku no a withdraw. Tũsonga na mbee nĩ kana spika wa mbunge nene Moses Wetang'ula nĩwenda mĩao ĩla ĩnenganĩtwe ĩũlũ wa maandamano kũthũngũlũlwa ĩngĩ, aiweta kana nĩw'o katiba nĩkanenganĩte ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maandamano, ĩndĩ amwe methĩĩtwe maithi ũvathũkanu na ũthasyo ũla wĩ katibanĩ. Maineenea kĩsionĩ kya Kabuchoi Aldai kaũntĩnĩ ya Nandi, atongoi aa ma Kenya Kwanza nĩmaendeea kũvũthĩĩsya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maimũweta ta we ũkũthothea maandamano ma wanangĩko wa mali. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah, aiweta kana w'onthe ũnothotheie maandamano ma Saba Saba ndendeea kũkomanw'a na mĩao na kana mayĩũsisya kyeo kavindanĩ ka kũmantha aki. Nake Osoro aivũthĩĩsya ũlei kũleana na ũneenany'a. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property, to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing. Kule Uingereza, ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikuwe hivyo hapa. Wale wanaambia hawa vijana wetu kwenda kupiga mawe nyumba za watu, watoto wao wako ng'ambo, wanasoma ng'ambo. Mumeona ule mtu ya Wamunyoro amemaliza, ameenda Amerika. Na ajabu ni kwamba ametoka hapa Kenya anaenda Amerika kusema anaenda kuongea na wandu wa nyumba. Panga vile watu wataenda kufanya maandamano, wavunje vunje maduka ya watu, wapore, waende wavamie ma police stations, waibe bunduki. Ati hivyo ndivyo utatoa William Ruto State House. Wewe nakwambia wewe mkabila, you can never get William Ruto out of office using violence. Na kukutana na vikundi kidogo kidogo haichagui mtu. Wacha kukuja hapa kusimama, oh, sijui hata Nandi, William siku hizi hapendwi. Wacha kuongea ukiwa mbali bwana. Kuja hapa Nandi ujaribu kusema William Ruto mbaya uone kama uta. Ama namna gani? Na sisi tunawaambia, mulijaribu anarchy, mukashindwa. Mukajaribu kuweka watu barabarani, mukashindwa. Mukajaribu kuenda kuchoma police station ati ndio William atoke, mukashindwa. Sasa mukaanza kuharibu maduka, mukashindwa. We are telling you ya kwamba enough is enough. Kama wewe ulitumia shilingi yako moja kuweka vijana waingie barabarani, wapige polisi, waende wachome police station, waende wasumbue watu, waende kusumbua wasichana wetu kwa barabara, tunakuambia enough is enough. Korokoro utakula. Lazima upelekwe kotini. Uwe mbunge, uwe impeached deputy president, uwe sijui nani, lazima siku yako ya koti ifike. Na tumeamua raundi hii, tutaenda mpaka huko nyuma, tutaenda mpaka huko nyuma. Zile dhambi zote wamefanya, wawekwe ndani. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Na mwaka huu na mwaka unakuja, tunatengeneza coalition of the willing. Tunashikana na Baba Raila Amolo Odinga. Kukuwe na national conclave, akasema kukuwe na dialogue. Nikaona mtu mwingine Watermelon jana akisema hata leo ati, "Oh, hatutaki dialogue, sijui nini." Sisi tunataka kuambia Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kuongea na wewe. Wewe hatutaki kuongea na wewe, kila Mungu. Sisi tunataka kuongea na Wakenya. Tunataka kuongea na generation zote. Tunataka kuambia generation ya kwamba SHA inafanya kazi. Tunataka kuambia generation ya kwamba manyumba zimejengwa. That is the conversation we are going to have. Hata wale wanapinga wote, sijui umekasirika, hutaki kuongea na watu, sijui nini, including ule mama anaitwa Martha Karua, anasema sijui mbona ati mimi sitaki kuongeleshwa. Martha, kwanza wewe hatutaki kuongea na wewe. Ulidanganya baba utampea kura za mlima, hata kituo yako ulishindwa. Wewe hatutaki kuongea na wewe. Wewe hatutaki kuongea na wewe. Wewe kasirika. Hata juzi niliona Aaron akimwambia ukweli. Wacha kukasirika na sisi. Sisi tunataka kuongea na viongozi, tunataka kuongea na wananchi juu ya maendeleo. Iko sawa? Iko sawa? Kwanangwa kwa mĩio ya mwaki wa sitima, syĩvo transformer, nĩkw'o kũtumĩte ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wa Kenya Power kũthi nthĩ. Transformer sya mwaki wa sitima 25 mwaka mũthelu nĩsyanangiwe na ingĩ 30 kwanangwa mwaka wa 2023 kaũntĩnĩ ya Masaku, nĩ kwĩanana na Regional Director wa Kenya Power, X Amumbwa Waswa, kavindanĩ kala ũkũneena na ene nthĩ. E mũamba na maovisaa ma KARRA nĩmaweta kana kambuni ũũ ũendee na kũmantha nzĩa sya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mwaki isionĩ, kwĩvo kwĩkĩa mita sya kĩũmũnthĩ syĩ na lainĩ sya simũ kwĩkĩĩthya kana Kenya Power no ĩneene na ene nthĩ. Kaũntĩnĩ ya Masaku nĩ ĩmwe katĩ ya kaũntĩ ila syĩ mbee nthĩnĩ wa wosania wa koti wa mwaki wa sitima, makastoma me mbee wa 400,000. Kenya Power yĩiweta ta ĩkolanasya bilioni 2 kuma Masaku. No wĩ o vo, kambuni ũũ nĩwendaa mbunge kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũnenga mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ lingĩlĩa wa kwakany'a mataa ma masokonĩ kana street lights nthĩnĩ wa kaũntĩ. Residents of all counties, we've gone to several counties now. We are doing in partnership with Kenya Power, like we do with all other sector partners and sector service providers, so that we can support our residents, so that we can advocate on behalf of the residents to receive quality services. So that is how come we are here today with Kenya Power in Machakos County to be able to bring the residents, especially those who have issues, to bring their issues to the Kenya Power team so that these issues are addressed in an organized manner, as opposed to just maybe claiming or reporting that you have challenges, but you have not really reported to the right offices or met the actual service providers. So we are providing this opportunity to all members, all residents of all counties. We've gone to several counties. Now, Machakos is like the sixth county we are going to. In this year, we have been to Kitui, we have been to Kajiado. From here, we'll be going to Kakamega, Embu, and other counties to bring the Kenya Power team to the residents so that we can address the challenges and issues that both Kenya Power and also the residents are facing. Kenya Power is facing issues with vandalism, and it is us, the residents, who are vandalizing those equipment that Kenya Power is using to provide services to us. Sometimes we even reject some services to be provided. At the same time, we also need those services. Today we are here with Kenya Power, but we also partner with quite a number of other government agencies. Let me address the issue of now my plea to the public. You see, residents, like associations like KARRA, there are umbrellas, there is an umbrella for many associations. We actually depend on people getting information, people passing information to us. That is why it's very necessary, important for us to keep partnering with them. Remember, the best level of policing is community policing, the Nyumba Kumi and the rest of it. That's what we think will work best for us, gathering intelligence, and it has worked because the vandalism threat has actually continued to go down. Of course, the hotspots, Nairobi will lead because of the demand for copper, the demand for scrap metal. Machakos has been a challenge, and now the rural setup, because of access, where isolated areas, people will access less, people will be less conscious of darkness, and so those are areas that pose a threat to us. And all that comes to the cost of doing business in the country. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We watilĩkĩlwa nĩ credit kaili ngewa syeeka mũyo. Kĩtai nĩ atĩĩ, ũyĩsa kũthooa credit ũkũne ĩngĩ, mũndũ ethĩawa akwatisye ũndũ ũngĩ nũndũ ũndũ ti ũmwe. Lakini yu kũthooa credit nĩ teketeke, vai kya kweteela. Vinyĩĩa *831# ĩla ũkũthooa credit teketeke. Lilikana wathooa credit na teketeke airtime, wĩongeleelwa kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana, kana 2%. Nĩna ũthokya ĩngĩ, ene nthĩ ma wodi ya Masongaleni, Kibwezi East nĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Jessica Mbalu kũmanenga ũsũngĩo mwĩthĩanu ĩũlũ wa waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya TVET kĩla kyavanĩwe kwakwa sokonĩ wa Chumani wodinĩ ĩsu, ĩndĩ mbee wa myaka 7 ĩtina wakyo kũvathĩwa kĩtheka na ilovia, vai ũndũ waaĩsa kwĩkwa. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o kĩwanza kya eka 10 kyavathiwe kwaĩlya waki wa TVET ĩsu kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Chumani, ĩndĩ kwa myaka 7 yu, kĩwanza kĩu kĩthĩĩtwe kĩivandwa na kũĩthw'a vate ndalili ya TVET kwakwa, vala ene nthĩ asu mayĩna maweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩmanyĩsyo kĩu kũthamĩĩw'a vandũ vangĩ. Molai Mũlinge na maũvoo. Tunataka nini? TVET! Tunataka nini? TVET! Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa matwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ mbikĩa vala kĩwanza kĩla kĩtengewe kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET kĩla nĩ kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Chumani Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Ũthũngũthũsyo woo wĩ ũmwe, kĩva kĩmanyĩsyo kya TVET kĩla maathiwe nĩ mũmbunge Jessica Mbalu myaka 7 mĩvĩtu na kyatengewe ilovia. Twanengiwe mwaka wa 2017 kũvika ũmũnthĩ, na tũyaona ũndũ w'onthe waaĩkwa katĩ ka TVET ĩno. Na twĩw'aa no TVET, nĩ TVET yĩkwakwa, yĩkwakwa, na TVET ti kĩtheka kana mũthanga. Twĩsĩ sukulu nĩ syana, alimũ na asyai. Kwoou na myako. Kwoou kĩla kĩ vaa twonaa no mĩũnda, itheka, na ve na nzika syĩkwĩtw'a kana TVET ĩno yitũ yĩna ũvanga wa ũthamw'a. Na twendaa tĩmanye ala ũsĩka, TVET ya Chumani, Kibwezi East, Masongaleni, ĩtonya ũthamw'a ata? Na tĩyaĩtwa public participation tĩkatavw'a kana nĩ kũthamw'a. No TVET! No Jessica! No TVET! No Jessica! Kĩĩ nĩkyo kĩwanza kya eka 10 kĩla kĩmanyĩsyo kĩĩ kyatengeiwe kwa kwendekela kĩendeea vaa nĩ nĩma na ndĩthya indo ĩtambya ĩla yũkĩlĩtye makũlyo maingĩ kuma kũla kwĩ ene nthĩ aa. Vamailĩana na ĩtambya o na yĩva ya kwenda kũthamya kĩmanyĩsyo kĩĩ kuma wodinĩ ya Masongaleni ĩla meũweta yĩthĩĩtwe ĩvathũlĩtwe kĩmaendeeo nĩ mũmbunge Jessica Mbalu. Tũtĩsĩ twanengawa mĩũnda ya kũĩma, nũndũ twonaa vatikĩta kũĩmwa nĩ mang'oi, tũtĩsĩ ithyĩ. Na TVET tũtĩsĩ nĩyo ĩsu, nũndũ ithyĩ tũtaaona TVET kuma kũkyawa. Na tũnendaa twone TVET. Na TVET twonaa nĩma. Yes. Na ĩla twavikĩie kweteela TVET, tweteela TVET, tweteela TVET, TVET twamanya nĩ nĩma. Nũndũ ithyĩ aa akũũ tũtĩmĩsĩ TVET nĩ nyaũ, twĩsĩ no nyamũ. Na nũndũ TVET nĩyaemie kwĩsa ũthandĩka, twesa kwĩw'a kavununi kana nĩyatwaiwe mondo wa kambũ. Na ithyĩ nĩtũkũnaa kula. Asu makakũna kula. Na kwatw'ĩkĩka kũu nĩ kũasa, kũkakuĩw'e nĩ nyaũ kana atĩ andũ meku? Ithyonthe nĩtũkwĩanĩa laminĩ? Aiee. Tũtĩsa kwĩanĩa laminĩ. Ve Masongaleni, nĩ ithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwaĩwe. Nĩ ithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwaĩwe. Kwoou o naitũ nĩtũkwasya kĩla kitũ, nũndũ nĩ kitũ, tũetewe va? Twĩasya tũetewe va? Na vayingwa ũndũ ũngĩ, nũndũ nĩtũnoetw'e nĩ syĩndũ sitũ. Ithyĩ ti ithyĩ alaisi tũkwatĩĩaa syĩndũ kũya laminĩ. O namo asu me laminĩ no maatĩĩe o vaa. TVET ĩno ti ya Chumani peke yake. TVET nĩ ya Kibwezi East na nĩ ya Kenya yonthe. Ũmũnthĩ ũũ ve syana ũkai sukulu wa Seuko, ũsomeaa syana sya Mbaluya, na syana sya Nzaluo, na syana sya Kisii, ingĩ sya Pwani kũya Kilifi, syumĩte Malindi kuma kĩla vandũ. Kwoou TVET ĩkusasya asomi kuma Kenya yonthe. Kwoou TVET ĩno ĩthĩĩtwe vaa ĩyĩũmaanisya nĩ andũ ma Chumani me kyaũ? Na ĩyĩũmaanisya nĩ andũ ma Masongaleni me kyaũ? Ĩĩ ya Kibwezi East kĩ kyaũ? Lakini nĩ kya Kenya nyaũ? Kwoou twĩasya institution nĩ yitũ na yĩetwe vaa nĩ kana kĩsio kyũkĩlw'e. No mwaka ũũ vala amũika ma Gen Z kuma Kibwezi East maũngamisye kyathĩ kya Madaraka kĩla kyatwaiwe sokonĩ ũũ wa Chumani kwa kavinda. Ĩtina wa kũkĩlya mabango mbee wa mũmbunge Jessica Mbalu mayenda ũsũngĩo kũkonya kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET, makũlyo ala mookĩlilwe na kũkũlw'a kwa wingĩ nĩ aneeni angĩ. Evo MCA wa wodi ĩĩ ya Masongaleni Brian Nzoka na ene nthĩ vala ũneeninĩ wake mũmbunge Jessica Mbalu ũtanengana ũsũngĩo mwĩthanu kũkonya mĩvango ya kĩmanyĩsyo kĩu kya TVET. We cannot have developments syĩthĩwe in urban areas kana along the highways. Nũndũ wasisya nthĩnĩ wa kũu kĩsionĩ, kwĩna, for instance, in Kibwezi East, we have more than 5,000 youths ala manaumie nthĩnĩ wa secondary schools. Na me kũu kijijinĩ, na andũ asu ĩla tũkwasya sukulu ithi ikakwe vaasa, yĩmaanisha andũ asu maritainiwe kũu kijijinĩ, maendee na kũkũna syĩndũ sya uhalifu na syĩndũ itonya ũtuma mekata maisha moo ma ũnĩ matethĩwa me maĩlu. Nĩ ũmwe mwanabiashara wa soko, nĩ wa garment making kana ũtumi wa ngũa. Nĩ expect kwĩtha ndiona syana vaya ngosa nga attach wĩanĩ kwakwa, ngaendeea kwaka society na ndi benefit in one way. Lakini kĩu kĩtiendee na kĩtĩthĩwa nũndũ vati kĩndũ kĩendee in the TVET area. Kwoou tũmanyei thĩna wa TVET kũtw'ĩka mbee nzeke isu syĩkw'o nĩsiũũmĩsya mathayũ maitũ. Nũndũ ĩtina wa ĩvinda yu yonthe, tũtesa kwĩwa nĩ kũvetwa vaa, na yetaamba ũtũ benefit. Yĩthi ĩthi va, na twĩtiwa na kyaũ? Tũekewe TVET vaa na ĩti improve to the standards ila tũkwenda in the society. Mũtongoi TV kuma Kyũmanĩ, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Asomi ma kaunti ya Kitui ala meyĩtĩte The Kitui Dons Association nĩmatwaĩisye ĩseso ya ũneenany'a na amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa imwana wa Saint Joseph Seminary Mwingi, vala matwaĩisye ĩseso ĩĩ ya kũmata amanyĩw'a aa nĩ kenda kwĩkĩa vitii masomonĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũnĩ woo. Nĩ ĩseso ĩla ĩkwĩthĩwa yĩtwaĩĩsw'a masukulunĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui nĩ kenda kũendeesya kĩsomo na mbee. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Matongoesyo nĩ Doctor Temi Mutia. Asomi aa kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmeweta ta mambĩĩsye ĩseso ya kũmathuthya amanyĩw'a na mũno masukulunĩ ma sekondalĩ vata wa kĩsomo na mũno ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ. Sisi wasomi tunakaa kule juu na tunasubiri watoto wakuje, wanafunzi wale wamehitimu wakuje, lakini hawakuji. Kwa hivyo tumeanza kukuja ndio tuanze kushirikiana na wao na walimu, na tunashukuru sana wale walimu wamekuja na wanafunzi. Shule ya Saint Joseph Seminary tunawashukuru, na leo tumesoma mengi. In fact, tulikuwa tunakuja kusomesha, kufunza maneno ya university na vile mtu anafika kule, lakini tumesoma mambo mengi, maneno ya peer pressure, wanafunzi wao kwa wao, maneno ya absenteeism, wazazi kutoajibika. Tumesoma maneno ya wazazi kutopatia wanafunzi motivation, na pia walimu, na pia kutokulipa karo. Lakini pia tumejua kwamba kuna mambo mengine ambayo ni ya kijamii, na hayo tutaangalia kama kikundi vile tutaendelea kuhusika. Nĩ ĩseso ĩla meũweta ta ĩkwĩthwa ĩendeeswe masukulunĩ kĩvathũkany'o kĩthitonĩ kya kũtwaĩĩsya kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Kitui na mbee. Initiative of coming to motivating the schools, it's really important, and more so the issue of mathematics. I'm a mathematician, and also the other science subjects. So personally, I'm really pushing to eliminate especially the E grades in mathematics in Kitui County. Mũũngamĩi wa sukulu ũũ aweta ta ĩseso ya vata mũno, vala kĩĩ kĩtonya ũkwata kĩsomo mbau na kũkĩlya vendela wa Kitui ĩũlũ maũndũ makonetye masomo. Kuwa tukijulikana na ushujaa usio mzuri, kama ushujaa wa kiushirikina, lakini sasa kuna ule ushujaa wa kielimu, ushujaa wa kimasomo. Tujue kwamba hakuna masomo magumu, masomo yote yanawezekana, na hawa wataalamu kwa njia yenye wameanza ya kueneza hii habari ya kwamba tusome ili tubadilishe sura ya Kitui, sura ya Kenya, sura ya dunia. Nashukuru sana kwa sababu tunahitaji kushirikiana na wazazi, kila mzazi aweze kushiriki vizuri katika kulipa karo na kusaidia mtoto wakati ako nyumbani, kumwonyesha mfano mzuri. Walimu pia watie bidii. Yĩngĩ, serikali ĩũthuthw'a kũendeea na ũkwata masomo mbau kwa kũtũma ilovia sya ũtũmĩka masukulunĩ ĩvinda ĩla yaĩle. Serikali iweze kuweza kuweka pesa za kutosha katika masomo, na wataalamu hao ambao wamesoma, wamehitimu, wanaweza kuwa kielezo kizuri kwa maisha ya watoto, kwa sababu hao wataalamu wote wamezaliwa hapa kwetu na tunawaona walienda shule za huku, wamesomea huku na wamezaliwa huku kwetu. Kwa hivyo mtoto akimwona anajua kwamba hata ukizaliwa wapi, ndoto yako inaweza timia. Tunashukuru sana na tunaomba tushiriki na tuzidi kuwa na vikundi vya namna hii, sio tu vikundi vya kisiasa tu vya migawanyiko ama vikundi vya chuki, lakini vikundi vya kimasomo, kwa sababu tunaona masomo yanaunganisha na yanafungua ndoto nyingi ambazo zilikuwa zimefungwa. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ũthuthu nĩwaumwa kwĩ amũika kũlika ikundinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka na maũtethyo kuma mbonge syĩ kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa matonya kwĩyũngamĩa kĩ-ũkwati. Ũthuthu ũũ waumwa nĩ mũũngamĩi wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ Esther Kavata kavindanĩ kala watwaĩsye ĩseso ya kũnenga ikundi itano kuma mboonĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua tũswii kwondũ wa ũĩthya wa ngũkũ. Kana itw'ĩ sya mĩsyĩ na community. Nĩtwanengane ngũkũ 500 kwa ikundi itano, kĩla kĩkundi kyathi na ngũkũ 100, nĩ kenda makaende kũĩthya mĩsyĩnĩ yoo, mendee na kwĩtethya nasyo kwa nzĩa ya kũmaumĩsya matumbĩ, kwa nzĩa ya kũmamanthĩa ũlĩu, o na mũndũ nũesa ũkwata akaya, o na mũndũ no ate akaumya vataĩ naw'o. Kwoou nĩtwatũnga mũvea na twakũlya ene nthĩ ala twakomanĩa namo vano nĩ kenda menengane na kũthũkũma moko moo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa food security na empowerment ya community na mĩsyĩnĩ yitũ nĩtwakwata. Ngai namwathime. Nengana, nĩtũmũkũlya mwaitũ na andũ ala angĩ mate ikundinĩ, nũndũ twenda kĩla nyũmba wĩse kwĩthĩa no yavikĩwa nĩ kĩndũ, nĩ kenda mũkavikĩe kũlika ikundinĩ, mũkerejeste na ikundi, na mũithi ĩngĩ mũrejeste ikundi isu. Ũkai vaa kwa chief nũkũmũtongoesya kũrejeste ikundi isu, nĩ kenda tũendee na kũthũkũmana nenyu, nũndũ kwĩ mĩtũkĩ kana laisi kũthũkũmana na ikundi, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ nĩwalika. Na ikundi ino ti sya amwaitũ mesyo me moka, nĩtũũthuthya andũ ma mũika, atumĩa, anake, o na andũ ma bodaboda maendee na kwĩkwatany'a na ikundi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũmana kwa ũlaisi na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ũmũnthĩ nĩtwoka vandũnĩ vaa twĩ na mũtongoi ũyũ wĩtawa Esther wa Vestas. Twĩtũnga mũvea kwake na kwa Vestas wa Mbuva nũndũ wa kũtwĩka nesa. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kũendeea mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.